Нюрболугу Гарбарто Холбану, Бестинча Висисон Тютте Бернах, Уникитинча Висисон Тютте Веселга Кюха Уктенне. Байл Хахангата Гарда Тимнисас Эркемнетуран, Сайлака Кахюр, Куджиларга Холотоко, Ари Хойтата. Байл район Нюрдинен, Кастага, Он Бестинча Висисон Тютте Бернах, Горгор Мустах, Этенга Кастандурата, Суспайсель Лехопалан, Уникитинча Висисон Тютте Бернах. Обсай хоббан, он трех пет, корогор мостах, покине алтоники брыгам болла, белинги тургунан, он на суспасиллях пет отут пес брыгам. Был болла гана обсай тогус нехликтен онки кайства сайл катаста, тынче бихен тебе корогор мостах блинник таста денежным баром тухай. Күндәдене һелегер 2 сайлыгынан күндәдә акционерны общество сөйләрен тартады. Араңызда хабар сайлыкка 105 ынырынақ, крестен сайлыкка 106 ынырынақ тағысты. Қайысты бұйыл опсайы әтті 112 төбе сөйіні 304 төбе сылғыны әтенге кыстап күт. Сыллағы қабыланыры бұлырын тұғынчы 100 тоннаны толар бұд боланлар астарғар дәлейді кыстабыттар. Ардақ түспекке күй қотышығы диктепекке турар болан. Мәтчерен есерге отторын ордығын оны сейлі әбен. Ахата сылжалар. Хайлыққа тоғыстай аркетчі тағыс. Тоғыстай аркет тағыста. Араңыстаққа үс бүкереске биес. Дай аркалар бары тәңе кәлі біт сүйі барта кәлі. Дай аркалар бары дейлерім болан ол оқсияны ұжы олар олар. Оқынан баран мен ханы ақпар... Был дел батчаты гардылы биддар дақты спекке олақ сердойды куран қатан бітті. Менің не дейбін. Тады тақа оппытты кайан үнері білі бәт. Был білген ұстырға сүйе хеттан көққа көтчей бүтінен көңілге бар бүтінен ұттан отыма хасиян бәтір Дигнен от айлкатын бүйтіне хыджар болу. Окунан баран одуйны темел так болара болу. Утыр бастылылар, отта билген тотан келеллер, онна эбилик битер, силе бере бит. Отта бу үлехеттері хачиы, үлехетті бу требуй дурнан хачиы хататы бит. Бу кахан тутулы бит, хайлығы иде, кахан артулы бит, дже тутулы айны. Отта бу дже тутулы отта биле, Дай арка, котал гитыгар, икки хылын не аркил бите, онна бұл хайлық бұты, бұтуақ бұт титик бі демен нұ хаңардылы бұты. Бұл дегенен бәті өрде ағы хайлық бұл. Бұлғыр бұлғыр гаттан бұл бәтін бәті көміскенен туақ бұт ұрар хайлық. Үлі хайлық барар едеққа? Үлі өттен, үлі баран, күнна ғылыннан өтті түмгінен баран ері сүгей, туақта құғағына ұғақ. Үйіғын кәмәйе білеген пақа бұ хайлықы таққамыд малы қыратық түйе тұрар, балтыра тұғын құрдығы тұттара бұд, оны тұғын нерей біттігар бері тұра бұд. Кересден сайлық үрде ғоттенділер. Кәнеке кесілін арай түгер олары рұсловен тұпсар бұдтар. Тетейік олары жәлер дұш бәрта саңа тұтулар. Бұ сайлыққа 5 әнексіт қасбердейлергер отұтты Бұдейдер барта түйет, диет ұтылы бұта, әме ханғалдар барта. Ендіңіна ұсловия бұт үші бағай ұнақтар. Ғағиылы сағылан құталылар әбі әбі өтті берділі. Өттіптен ұттан үйттірі кейрен барға. Үссіз күхін үссізден тағара жығып бұт. Білген дәл ұтыр әме таққыға үссіздер әме. Өт үшейдік Қасырды бестен үләлі бет, тұңыздар дақпы тұнты бұтын білекелері бетен малы ұрақанды болын бестен ұйбыт, кейі алтаттан ұйбыт. Қолы бірін жағыту қақшылығыда дұрттайнер кетті? Дұрш тақпыт, оны жебіт ұқпы қақшылығыда шөе оғынан ұлыр ұбыт, оны кондекторы екін ұқпытын дөхеп, қолы бұтын тұмды болағына, оны темір ұқтыр дақпы таңа. Сайымыз сағаланына оларен арда құлық түспекке тұрар. Бұ балығын яқы хайысты балақ сөйілі ажан ұғыстықтары өскетер. Оларен жон санатын түрбекке бұйылғы жыл өлгімінің береден әрел саналақ күннәғі түбікте ғолаға ұмсы түр. Нұрбол ұғығыр үйт ағын орыр тәрілтелерден бір дестерінен күндәдің әлегер бар Влада ұспыпыға болар. Үйт сынат алтон салқобай болу ғоттан 90-ні үйттен үйт ұттарын амтаба көчігейдік баран ерден. Кооператив үләхеттері кәпсейлер. Күнне үйтті қолығыр үш тонна тантаққа плюс-минус.
Амель бы утагра фирма, когда я скажу туттара, лик то на кодок, кайер кай батаха не инен, он на чана да туттара лара, то би кунге барта велин дане время агс полни лежет, мы очень сехала варан рабочий дар, тя улет тем бар, он на кунде холора, че хумат на барсто, то мин хумат нурен тер боллах пане че аухан то аухан тончала хумат на кунде ямора туттара лар, олон на крата хаме кичау та алтехет тварин би кунге олон такара рахтан. Кисло малыш продукция искренне голодно турар хуегай, а малыш юка вил автоклавати лахмат искренне юкенгрор болу. Молоко питьевое пастеризованное салекелях, молоко питьевое едированное, обогащенное с едированным белком и салекелях, он бы ханг автоклав апрель бите келен туроран нарбелин стилизованный юр, он горан саглан пробный бир атыгыппыт. Пока великим была воровала тут еще говорит о том, кимере эт кюлелилер этнен мега тахтар неп уйтер уйтен тахтар неп, видимо лучше оттенем барех под ядированный эвтестилизованный хранить его, где мы то нам барех под автоклавул под это возмещение на грантовое оборудование. Он на эти не и кюшкарин уйткарин аргакире турар. Бихиблин данный время тору морба подбили торожные ванги под оборудованием твохта дьякавал он на корень барта мора тру вот эти алта куня алта кюледи считая мастера лаборанта он рабочий он на барта те а на досура то хоть кюз бен он тарах там не биркинге ее вот теми балтра хюз те синдик барах там барта бидо он тарах вот это и тебе полла стаканчик тар твох пар упаковка ли имен 1000 грамм для меня батрагот он на продукции в 2 литровой говорит. Юрба маган нарыв. Юрба маган нарыв батар туравыт күнәйте экспедитор Аллах кулын нахуап бар олтар дахын ола масыналар дахын бәбет баланс атырыр күнәй маган нарыв кен тұттырыр сколлар гэдзі сатырға онынтын Аллах бұтыттан сұн тарулыға кәлі манта продукциятіне дейлә бейді кәлі ола тұрыр. Рос хембир тұл продукция хембир тәңінәл ұла бұлан тұлын. Оттын бұлдырын ұла анным то была толбата хухтан дьякаев. Сильно молочная продукция тула пахнан толдролох. А рыбы толохан на гальбах полбата агаях порти. Кисло молочка им была на варта толдро. Вот ты билигин это ол юпиден холовара сбыт. Ничего, дебата дапны автоклапы. Билигин бейха перебылка тарих та. Тем была на ате видно. Была на то билер кордуга вот летая на тюгер гархамбай волан. Улет ли тибетан то атахтан турар. И пилим холовара бо парагенератор га солярка нам бара биене кун готу чи дите солярка нюрер бир варка холовара биесе чудо нас уткирен орген така та сюсю бакрадска. Он то полохраненте волла на плюс сюсю бакрадска тюете плюс он крадска алтай бар атегатура. Он биеги уле пит кен биле костем буствака атахтан турар болун пака тохтан турат кучомрал. Владалар твороктан нурати. Ютастан оғлар алта көрін рас продукцияны аңғыран тахараллар. Күнге ортотынан сұры текке хүйіс йогурт 100 бөхінші 10 адатын, селіні малошная сараға 200 бөхінонна үксін 1 литрілі қаналы хекке күтуллан. Нюрбы қоратмаға хынаргар атыға кирелдер. Бұйыл продукцияны әлбетер сылтын автоклав атылағандар. Бұса сағалан таңан тұрор бұттар. Бастықы бұру болағандары табылы бұт, арай үләйті бекке автоклав үлетін тоқтытан тұралар. Автоклавка оңалы продукция нағылы бұт. Итин охоқ бар, охоқ өмінде барын құлпы бұт. Бар әбінәр, антаман нылын ұға бұт. Оны компьютерінен тұруыра бұт. Олы бұры үйтахан. Итінде тұруыра маран чағын білеметін тұруыран әбі. Хаван кәбі. Ол кәтәр білеме білер, ұнтықтыр бұт, ұнтықтыр бұтын қомия бұт. Олар бұтынен бартын көрі ғаджа бұт. Күндәді тәғі үрін үлгені дәлетер Влады кооператив саңа кәлбет автоклавтыра. Үлетін чүгейдік сағыла атағына оңырын тағарыр продукциятын бұ сайыңаттан өссі әлбетер бұланнақ. Юрбатағы сүйіхан білімнер кампания үләхеттері ұғымын саңатыттан шер күрбұтын кәнне бағаналарға шик тартарыны түміктәнлер иллерә күнтен ұғы үлетін сағыладықтар. Түйіндері кісменін үлілі, номну онтын тақсаға әсер ұғылы бұд. Осы 500 жаға бар. 500, оны әл бағылла, оты ұғылыға тар. Орағыдарға, оны бұ елім 300 ғане бейон ұруқтақ бұд. Түтігін чатыр оны кәкке бағанай қағысты оларға мен көмелі әбіт, еддерінің орын беребіт, үхәм беребіт. Күрге тұтуғыр әме күтті әбітшат, үрісуңырға хүйсетті оңғаны оңырын беребіт.
Тут другое, им этим не ахты баранера, был мин заместителем Марии Руховны. Вартин хагалата, мин хочет оскелим, манна. Тво господа, жилен. Техника, качил тогда? Быйылғы ғыға бұлырыңғы семелерін растан тұтты бұттар. Ечмен атыға хамағатық барбат болан быйыл әбейхи ордық әлбәт біттер. Бұ күхін 200 сүрбе тонны үйнілерін. Әбейхи құлдың 6-12 сол қобайға, ечмен ағасмағы сүрбе сол қобайға. Барытын ұлу сейгер батар біттер. Хорошо, то на тот халин лада, хорошо, да, лада, девять, хорошо, видите, не килине, не нере, девять, такая нам брала. Едни мас, на тахаром уже сразу бирку, а тихо вода уже вильям торгов. Терельте техника та барта санга. Ики трактор да ахтар, ики комбайн ахтар, икили булук, диске, бурдук курдар растер техника та гарти яхачилы лахтар. Арай сюрюнка халганнан уйнуйну хаханар, анал сирдера суа болар. Бүгүнгү күнгө урукку сүлөсөп кос базатыгар, уйнуйларин хаханан тураллар. Ну, вложение не требует дыру, но был проект на отором, вот сеновал, где у курду на отором, хранилища уже белем курду, а не кухню, белем на них петет, где у бей. Нюрбатага кормовая кампания был рынок, кюхи сюрбет он на уйню не лбит. Бу бирга оттан сюрбей кили курдук болар. Быйылгы планнаргар, кюнджил турам бердеганам, 300 тонны ыларга планнылар. Музыка.